Los rau ob peb hnub no los los nag tsis paub dab tsi lawm ces nyob hauv tsev xwb ces yuav los piav pem rau sawv daws tau mloog thiab. Tseem ceeb mas cov tub ntxhais hluas na yom, cov tub ntxhais hluas xab mais no mas sim neej no lauj yeej tsis paub los nrog niam txiv ua noj ua haus li. Cov ntxhais mas nyob hauv Fev txhua hnub txhua hmo mas niam hais tias ntxhais los ua hmo noj no los ntxhais aw aw, tiam sis mas Fev mas nrov nplij nplij npleej npleej ho tsuas paub sau ntawv tas hnub tas hmo xwb, tsis paub hais tias pluas noj pluas haus thaum twg saib zoj xov tooj tsis muaj nyiaj lauj. Tej ntawd ces yeej tsis paub tias yuav mus nrhiav ib qho nyiaj li na yom, ces tsuas paub tias niam, muaj 200 txhiab nyiaj kuv yuav ib daim npav xov tooj rau kuv ua rau hauv maiv xwb no xwb es twb tsis paub tias lub neej tom ntej no yus yuav muaj tus txiv nrog luag, yuav muaj neej ua, ua yam twg los yuav tau ua kom raug ntsej raug muag. Kov Fev los tsuas yog kov tom thawj xwb, txoj kov heev ntej heev. Kuv saib los rau xab mais no mas hais sim neej no peb cov ntxhais thiab cov tub na yom, tab sis mas cov tub mas txawm ua cas ua los yog txiv neej lawm ces nyob rau peb teb chaws sab Axias no ces nws ib nyuag tsis tshua npaum poj niam na. Rau qhov nyob rau peb sab Axias no ces yog txiv neej na yom, hauj huam tseem siab dua poj niam. Ces kuv lam los muab tham li no rau sawv daws tau mloog, yeej paub tias cov ntxhais thiab cov tub hluas ces yeej tsis muaj neeg los xav caum mloog kiag kawg. Qhov uas yus twb tsis hais yus yuav los ua tej no na yom, yus tham dab neeg los, dab neeg hluas nkauj hluas nraug los ces cov dab neeg uas hluas nkauj hluas nraug na yom, ces muaj tej tus ces nws nyiam mloog dab neeg nkauj nraug ces nws mloog cov ntawd lawm li. Qhov nam li tej zaj dab neeg dab kiag nws twb tsis mloog lawm, ho cov mloog dab neeg dab los tej dab neeg hluas nkauj hluas nraug cog niam txiv kev tu siab npaum ub npaum no npaum tod npaum tid ces twb tsis muaj neeg los mloog lawm thiab. Ces yeej paub tias txoj no yeej tsis muaj neeg los mloog lawm tiam sis mas kuv saib los rau xab mais no yeej paub tias niam txiv los yeej qhia kawg lawm tiam sis mas hnub no kuv vim li ho yuav los muab piav me ntsis seb kom sawv daws ho puas thim xav tau ib qho los yog ib txoj kev rau sawv daws tau kawm na yom. Ces cov ntxhais xab mais no mas xyov li lauj. Xab mais no na yom, peb tej ntxhais los yog peb cov Hmoob cov ntxhais na yom, cia mus tham hluas nraug lawm li. Yog hais tias koj sau ntawv, kuv nyiam koj, koj nyiam kuv, twb tsis suav hais tias yuav yog tus hluas nraug tuaj tham tus hluas nkauj na yom, tus hluas nkauj cia li mus tham tus hluas nraug li lawm ntag. Xab mais no mas, xab mais thaum ub yeej tsis pom dua li, los txog ntua rau xab mais no cas muaj ib co lawv coj tsawv tsawv lawm. Nyob li peb cov tub hluas na yom, txawm tias lawv yog txiv neej los lawv pheej nyiam coj qhwv ntsej lauj, coj nyuag khawb pob ntseg ua plaub hau daj plaub hau liab. Koj xoo plaub hau daj plaub hau liab ntawd nws tiv thaiv tau koj dab tsi cas? Yog hais tias thaum koj qaug pes coog los yog koj caij xe ntog lauj li ub li no nws ho pab tau koj khoom khoom no mas tej zaum tau thiab ntag. Thiab los rau xab mais no na, thaum ub mas txiv neej mas yeej tuaj sab saud, tiam sis los rau xab mais no ua cas neeg ho muab pauv, txiv neej ho tuaj sab hauv. Peb cov niam cov txiv cov laus thaud na lawv ua neej sib hlub na, tsis sib ntsuj sib ntaus sib tua, tsis hais qhua tej phooj tej ywg los, txawm nyob sab ntuj twg los peb sawv daws sib khiav mas. Ua cas cov hluas nim no, tej tus hluas ua ib nyuag tsawv zog tuaj nkag plog rau hauv yus zos mas txawm ua thaj ua yuav ntaus txawm yuav ntaus ho. Cas Hmoob nyuag dab qos tsia twb tsis tias Hmoob yuav ua phooj ywg nrog ho tseem yuav npav qhov ntaus. Tuaj tham ncaj tej hluas nkauj tej mas npaum nkaus li ua twb yog nws poj lawm mas. Txoj kev no mas hais kiag ncaj thaum peb cov no tseem hluas peb yeej khib thiab tiam sis mas lawv tuaj deb tuaj ces cia lawv tham hmo puas lawv mus tsev yus mas tham los pab. Ua cas cov tub hluas nim no yuav mus ua tsis sob tsis su tas npaum li. Lam muab tham seb nov puas thoob. Los rau sab mais no na twb tsis hais txiv neej, poj niam los twb muaj txiv yau lawm na. Kuv saib mas tej zaum yeej yuav muaj ntau lawm yav tom ntej. Khwb li tus dej na yom, ntsim li nws twb yuav ntws rov qab lawm. Peb cov nyab los ua cas xam mais no tib co heev heev nrog niag pog sib ceg sib ceg sib ceg ho los ua luag nyab lawv twb tsis kav tias lub xov tooj es muab tso tseg thiab lauj. Los ua luag nyab los cov tsis kov fev los ua cas mloog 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 dab neeg es mloog dab neeg twb tsis tias mloog cov yuav los ua kom tau tshawb kom tau yus lub neej es nws yuav mus ib kauj ruam los yog ua kom yam twg yus tsis paub es mloog yam ntawd xwb na yom. Es pheej yuav mloog li ub li no, mloog tej dab neeg sib deev lauj los yog tej uas piav txog tej yam qia qia, mloog twb tsis mloog kom tej yam ua rau yus lub neej kom mus lawm tom ntej yuav ua li cas li cas thiaj zoo na yom. Pheej mloog tej uas lub neej tag lauj dab neeg sib deev npaum ub npaum no xwb mas kuv dhuav dhuav thiab kuv ntsuj ntsuj na cov poj niam no. Lwm tus mas tsis paub tiam sis mas kuv mas kuv ntsuj ntsuj. Nej lam ntseeg kuv vwj li, nej puas paub tias xam mais no na, cov ruam twb pib dag cov ntse lawm, twb tsis yog tias cov ntse yuav los dag cov ruam, cov ruam pib dag cov ntse lawm. Zoo li ib tug dej no, cov ntses me twb pib tom ntses loj lawm na, es sib dag noj ces kuj tsis muaj hnub tas li. Nej puas xav li no mas? Los rau tiam 21 los neeg ntse tsis yog ntse los qhia sawv daws ho, ntse los sib cav sib ceg lauj, ntse los koj khav npaum ub npaum no kuv khav npaum tod npaum tid tsis muaj ib tug yuav los xyaum ua zoo, ua yam twg los yuav tsum ua kom raug ntsej raug muag thiab. Tam sim no nyob rau Amelikas teb na, muaj tus puav Amelikas twb yuav los hais zaj tshoob lawm lauj, ho poj niam Hmoob los muaj tej tus twb yuav los hais xim lawm. Nej lam nco na tias tshuav tsis ntev na, ces cov neeg mev los tshuab qeej kiag thiab ces ua yuav no peb yuav ho yuav ua cas thiab no. Tiam 21 no ntshe peb yuav tsis neej yuav xeeb tub cas. Nej puas paub tias Amelikas dub muaj tus puav twb mloog kwv txhiaj lawm lauj. Kuv paub tias xam mais no cov tsis ciaj mas yuav tsis muaj coob, tiam sis cov txawj ntse kov fev lauj, kov TikTok lauj, txhua tsav txhua yam nyob hauv xov tooj no mas tej kom yuav muaj tus puav txawj. Ua cas yus txawj yus ntse ho tsis los xyaum ua YouTube lauj, los yog los ua tej yam kom tom ntej no yus lub neej ho mus tau thiab thiaj li tsis txom nyem. Cas ho tsis ua tej yam zoo es saib zoj yam twg es phem es luag tham ub npaum no los yog tej yam tsis raug ntsej raug muag lauj, tej ko mas ho ua tuab ntwm li. Yog tias peb pheej ua li no mus xwb ces tsis ntev ces tub ceev xwm ces luag yuav siv dev. Tiam sis mas kuv ntseeg tau tias yog neeg pheej ua li no xwb ces tshuav tsis ntev ces luag yeej siv dais xwb no. Thaum luag siv dais tuaj lawm no peb ho yuav ua li cas mas cov phooj ywg? Xyov li los, lam muab ntuas ntuas li no rau nej cov tub ntxhais hluas seb nej ho puas pom thiab puas paub tau hais tias yog, yog los tsis yog. Qhov nej niaj hnub ua niaj hnub kov fev niam txiv hais los tsis tau, tsis mloog, es tsuas pom pw luag tej mas luag ua laj ua kam, khwv noj khwv haus, luag muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj nyob noj lub teb thooj lub chaw.